Kæri hlustandi, þú ert að hlusta á leitina að peningunum í síðasta skipti í bili. Leitin þó ekki búin, en við komum aðeins inn á það síðar í þessu þætti. Ég heiti Gunnar Dofri Ólafsson og sem fyrir umsjónumaður þáttarins. Þátturinn unnin í samstarfi umboðsmanns skuldara og félagsmálaráðuneytisins. Í lok þessa þáttar fæ ég til mín framleiðanda þáttana og við fjöllum aðeins framtíð leitarinnar að peningunum. Gestur þáttarins í dag hins vegar Björn Berg Gunnarsson, deildarstjóri greininga hjá Íslandsbanka, reglulegur gestur í fjölmiðlum alls konar peningatengt og nú útgefin rithöfundur með bókina Peningar í farteskinu. Til hamingju með það, Björn Berg. Takk fyrir það, Kelli, og takk fyrir bóðið. Ég bara gaman að fá þig hérna í leitina og það rétt að halda þig til haga þessi bók sem falleg og vegleg og af því að hafa flettinni bara hér áður en við fórum í lofti, þá hún hljómar, virkar hún mjög skemmtileg. Hún kemur í sölu 29. október víðast hvar, allavega á stór höfuðborgarsvæðinu. Hún nær kannski ekki allar allt landið á þeim degi, en fljótlega eftir það. Já, þá verður hún væntanlega komin bara helgina eða strax eftir hana. Algjörlega. Annað, og það verður útgáfuhóf, það sem henni verður fagnað, en sama 29. október í bókabúð Sölku klukkan 5, þannig að það eru allir velkomnir þangað. Nefnilega, endilega látið sjá ykkur. Já. En eins og ég segi, þú hefur mikið verið með eira við jörðina þegar peningar eru annars vegar og þú ert svolítið svona, það er ekki þetta hérna, stýrivextir og viðskipta halli og vöruskipta jöfnuður og eitthvað svona, heldur miklu frekar, hérna, þú veist, sekundu tekjur Lionel Messi og eitthvað þannig dæmi. Það er rosalega skemmtilegt teika á þetta. Hvernig, hérna, hver er hugsun á bakvið það hjá þér? Já, sko, þetta er einmitt, maður þarf að hafa ákveðið jafnvægi þarna á milli. Ég var, svo getum við ekki alveg svikist hitt, ég var á rúfi í morgunum tala verðbólguna en hérna, og svona þurrara efnið. Nei, ég hef alltaf verið samfærður það að fólk hljóta deila mínum áhuga. Erum við það gjöld? Jú, ég held það. Og minn áhuga á fjármálum, hann byrjaði mjög snemma og hann byrjaði mest, eða mjög miklu leiti vegna þess að ég fór að, við getum orðað þannig, lítundir húttið á hinn og þessu. Fór að velta fyrir mér hvernig getur fótboltaliðið mitt ekki keppt við mótherjana á leikmannamarkanum, hvaðan koma peningana, hvernig er þetta rekið, hver á þetta, hvaðan fekk hann peningan, og svona eftir ég maður fer að klóra sig áfram og leita og lesa sig til að þá átta maður sig á því hversu heillandi heimur er þarna alls þar á bakvið, hvernig er þetta búið til bíómynd, hvernig er hún raunverulega gerð. Ég veit að það er einhver leikstjóri þarna og svo eru leikarar og svo mætum við í bíóhúsin, en hvernig er þetta gert? Mér finnst það áhugavert. Hvernig gefur út plötu og tekur þetta upp og fjármagnar þetta? Hvernig byrjaru? Og þetta finnst mér vera svo ofsalega forvitnilegt og skemmtilegt að hvað mig var þar að þá bjóð þetta til svo mikinn áhuga og kveikti hjá mér mjög mikinn áhuga peninga sem hefur síðan gagnast mér í kjölfarið varandi það að vilja síðan skilja heimilisfjármál í leiðinu líka. Það er ekki bara það að ég vilji vita af hverju Barcelona er að fara á hausinn. Ég vil líka vita hvers konar húsnæðislán ég á að hafa og hvernig ég á að snúa mér varandi verðtrygging og krónuna og allt þetta. Og þetta helst allt saman í hendur, þetta er allt partur og nákvæmna sama heimi, þetta eru bara peningar. Og ég hef reynt í gegnum tíðin að vekja fólk aðeins til umhugsunar þetta og reyna að kveikja smá áhuga, reyna að kveikja hennar neista hjá fólki með því að sannfæra það með góðum dæmum það að peningar séu nú bara víst áhugaverður og skemmtilegir. Það ekki gengi bara ákveðlega? Mér finnst það hafa gengið mjög vel. Fólk verið stela þessum áhugaðinum. Já, ég er bara alveg sannfærður það. Mér finnst þetta hafa skila tölugur árangri og á mínum vinnustall í Íslandsbanku höfum við lagt mikla áherslu á þetta að jú, við erum að bjóð upp á fræðslu og erum að fjalla málefni sem eru mjög praktísk og hægt er að grípa í strax og nýta sér. En við höfum líka verið að reyna að kveikja þennan áhuga og reyna að koma umræðum fjármálinni daglega og almenna umræðum mitt fólks. Akkurat, deilum með þeim áhuga. Já. Þannig að það er mjög skemmtilegt. Já, ég hugsa að það sé mitt fyrir svo marga sem að jafnvel hafi ekki áhuga á peningum í dag að það auðvitað getum við reynt að predika fyrir fólki og messa yfir þeim og segja þeim að þeim ætti að finnast þetta áhugavert og ættu að gefa sér tíma í þetta, en ég held að árangurinn við náum meiri árangri með því að kveikja hann raunverulega, og ég geta bara rifjað upp og eins og margir geta örgulega samsvara sig með hvernig var þetta í skóla, í framhaldsskóla.
er endilega saman sem með merki og milli þeirra enguna sem hún fekst í viðkomandi fægi eða þeirra þekkingar sem hún hefur á þessum hlutum í dag. Ég held að sé ekkert endilega þannig. Ég held að oft var það þannig í skóla að maður gerir sitt besta að læra fyrir prófin og læra það sem mann var sagt að læra. En það sem maður tollir í hausnum á manni og það sem maður vildi hlaupa áfram með, hvort sem það var sko meðvitað ekki, stundum er þetta bara þannig að maður heyrir meira ef maður er opin fyrir einhverju umræðu. Og það er oft þar, það þurfti kannski bara góðan kennara eða áhuga saman eða einhver áhugaverðan kurs sem kveikti þá þennan áhuga hjá manni. Og það getur verið landafræði eða einhverja listgreinar eða starfræði eða hvað það er, skiptir í rauninni engu máli. Ef maður er þetta fjármálin, þá er þetta svo ofboðslega praktískt fyrir okkur prívat og persónulega síðan út ævinna. Þetta getur verið mjög dýrmætt í þokkabót. Það er einmitt svona anekdóturnar og sögurnar sem að mann fyrst og fremst, ég held að það eina sem ég lærði almennilega í íslensku í sjötta bekk emmer var sko, þegar Bragi sagði sko, aldrei láta sannleikann skemma góða sögu það er kannski ekki gott um að verða því að blaðamaður kjálfarið en það er allar þessar bækur eftir Gyrði Elía svona, það fór inn um annað og út um hitt en það eru sögurnar og svona tengingarnar einhvern veginn sem að lifa. Já, nei, nákvæmlega og ég er nú með eina lifasögu í bókinni. Okay. Það er að segja hvaða lífasaga það er eða fólk að komast að því sjálft? Sko, ég held að fólk einnig bara komast að því sjálft en þetta er lífasaga um mjög góðan vin minn og hann leiði mér að eða leiði mér hann bara svona kinkaði kvall að ég mætti svona þörfult samfélgjum, ég sagði hann, ég búin að skrifa þetta og... Þetta er virðulegur hæstærtalömaður út í bæ en hann leiði mér að hafa hann hann, ja, svo, hann náttúrulega ekki hæstærtalömaður getur vel verið að lögsa ekki mig bara fyrir þetta allsama en það er að eina sem er vísvitandi tómvitlis að hann já, en nálgunin á þessa bóku við vorum að tala um það hérna á þann sko, þetta er ekki bók þar sem þú byrjar á blaðsíðu 1 og klárar hættir að lesa þegar þú búum með bóki. Nei, ekkert endilega, nefnilega og þú getur, ég stilti henni þannig upp að það væri gaman að grípa í hana og lesa smá og ég vona að hún verði notuð þannig auðvitað er því hérna uppnumin alveg ef að ég heyra því að einhver bara settist niður og lasa hana í hildsinni en þetta er svona stofu bók og þú hefur þetta á borðinu og þú liftir henni upp og þú svona gluggar aðeins í gegnum hann og segir, heyrðu, ég hef kannski áhugað að vita hvernig við myndum fjármagn og búið til Hollywoodmynd. Þannig ég ætla að lesa það kannski núna eða hvað kostar gullið í Óskarsverðlaunabikarnum eða eitthvað slíkt. Og þetta eru 10 aðskildi kaflar sem að tengjast ekkert, þannig að þú missir ekki af neina og byrjar á síðasta kaflanum sem fjallar einmitt um fyrirtæki Disney. En hugmyndin er þá svo að í hverjum og einum af þessum köflum þá er svona rauðu þráður. Sem að er, þetta er fyrirtækjarekstur og Steve Jobs er eitt kaplinn, svo erum við að tala um Hollywood, við fjöllum um landafræði og nýlendur og kaup og landsvæðum og deilur og slíkt, það er tíska sem er tekin fyrir, tísku heimurinn, fótbolti, Star Wars og leikmunir og uppboð á munum, ég fjalla almennt um pening og peningaseðla og kling, svo er það tölvuleikir, tónlist og loksins sem ég sagði Disney. Já. Og þannig að ég leifi mér aðeins að fara út fyrir efni en ég reyni svona að halda mig samt við einhvern rauðan þrá þarna og hugmyndin er og filterin ef ég geti orðað þannig sem ég hafði á sjálfum mér þegar ég var að skrifa þetta var ef þetta er ekki fyndið eða fær þig til þess að svona brosa kannski pínuliti og hugsa vá, þetta er alveg magna, ég vissi þetta ekki og svona markmið mitt var í rauninni það að sjá fyrir mér sko sjálfan mig þegar ég var 16 ára og var að lesa einhverja bók og var að hrópa fram á mömmu mína sko, vissir þetta og ég segja þér og svona kom hlaupandi fram með bók Já. Og var að sýna eitthvað sem mér fannst alveg stórkostlegt og stórmerkilegt og hafði ekki átt að með á, þannig að bók ef þetta tekaði ekki annarkvort bóksi þá var þetta ekki með. Og það var alveg ýmislegt sem bara lenti undir hnífnum að ég hugsa, þetta er bara ekki nógu skemmtilegt. Þannig að þetta á að vera skemmtilegt og að sanna fyrir lesandanum að peningar séu áhugasamir og þess virði að lesa svolítið um. Og ég vona að það verði þá þannig að þetta, þegar þið leggji bókina frá ykkur, að þá langi ykkur að lesa meira. Já. Og þá kaupið þið fleiri bækur. Já. Og þið svona, farið svolítið á stað. Það er draumunum minn. Hún er mjög falleg og áður en við bara förum inn í sko, efnið í henni að hún er svona eins og við lístir hérna, það er svona smá art deco kápa já.
og myndi mig strax á coverið á hérna á Don Rosa bókunum, þessi samantekta bókinni Jóakim Aðalund, það var einhver hugri þar, ég veit ekki hvort það hafi verið peningarnir og hvort það hafi verið viljandi, en það var það fyrsta sem ég hugsaði. Já. En svo varst að tala að hún er sko, það er einvala lið sem að vann hana með þér. Já, það er sko Salka, bókaútgáfan Salka gaf mér þetta ótrúlega tækifæri að búa til, þetta er mín fyrsta bóki í fullri lengd sem ég skrifa kafla í bók og eitthvað slíkt, en þetta er í fyrsta skipti sem ég skrifa bóki í fullri lengd og það leifðu mér að gera hana glæsilega. Já. Sem ég er ekkert sjálf gefið að maður fái aðgengi að öllu þessu. Ég til dæmis fekk bæði uppsetjara og teiknara sem ég óskaði eftir og það er hún Toppa hérna hjá Farfa sem að setur upp bókina og ég hef unni með henni áður og hún er bara komið ekki annað til greina, hún er svo óbóðslega góð í uppsetningu, það er svo fallið sem hún gerir forsíðan en algjörn listaverk. Og svo er hann Auður Ír sem er teiknari og tattúartist sem að teiknar held ég 70 myndir í bókina. Já. Sem eru algjört æði þess, sko, ég er ennþá hérna, alveg steinhiss á því hvernig hún náði að myndskreita þessa bók með þetta eru teiknimyndir, þetta eru fallegar litskrúðugar myndir sem að gæða bókina lífi og gera hana miklu skemmtilegri. Þær tvær eru að gera þessa bók miklu betri en ég gat gert hana. Og það gera hana voðalega, já, ofsalega fallega og vonandi ennþá skemmtilegri að lesa. Já. Og einmitt, hérna, þú bentir af sko, maður fattar að kannski svona, þegar maður rennur í gegnum hana, kafla skilin, þetta eru það kafla upphafið, þetta er eins og peningaseðlar. Já, þetta er opnað sem er sett upp eins og peningaseðl, þar sem að kafla númerið er þar sem að upphafin er yfirleitt sett og þetta er bara byggir á bandaríkjadólar, þessir kaflar, sýnir svona hvernig hvað gerir þetta skemmtilega og litapalletta bókurinnar byggir á, eða lauslega á litapallettu evruseðlana, sem er mjög skemmtilegt líka. Alltaf eru peningarnir einhvern á baku í þessu sögum. Og svo svona liturinn fyrst í kaflanum helst í gegnum allan kaflan sem þema. Já. Og ég er nokkuð viss að ég hef séð sko svona 1000 krónu grænan hérna einhvers stað. Getur það ekki verið? Jú, það er nefnilega bara hérna 100 krónu grænan. Já, 100 krónu grænan. Já, hann er bara þarna alveg klálega. Já. Og það er sérstök mynd síðan af henni Kristínu Þorkelsdóttur minni sem að hannaði íslensku peningaseðlana sem við verum með núna í umferð og smá upplýsingar um hana vegna að það er eitt af því sem ég ræði svolítið er bara af hverju líta seðlar út eins og þeir eru hver eru stærstu seðlar sem hefur verið gerðir minnstu undarlegir peningaseðlar eins og í Kongó þegar einræðins herunum þar var steifta stóli og, en peningana voru ennþá í umferð með mynd af honum og hvað gerum við? Já, ég meina við viljum ekki hafa hann á peningaseðlum þannig að ég var að taka seðlan úr umferð andlita hann var bara klift út þannig að það gata á peningaseðlunum út um allt, sem er alveg stórmerkilegt það eru bara peningaseðlur um allt land en það var ekki að sjá hann lengur eru þessi peningar ennþá í umferð, veistu það? Veistu, ég safna nú peningaseðlunum sjálfur og ég er nú ekki komið á það en ég þyrfti nú að reyna að grafa það væri ótrúlega sinda vera fjallunum í bókinni, nei, ekki. Já, við bætum úr því, ef einhver hann úti á hvað er þetta, Kongodólar eða hvað heitir þetta er bara franki sko, og þetta er hann hérna senda í höfðu þessu ísafbanku þetta er frá allir sigi 40 ára gamli seðlar getur verið dýrt að skipta um ríkistjórn. Já, nefnilega, þá þarf að vera svissu öllu þessu út, sko. Akkurat. Það er í sumu tilvikum að þá var líka bara var bara krassaði við seðla, það var bara breytt því sem stóð á þeim meðan það er ekki mjög traustvekjandi. Það er allskins dæmi og ég hefði getað skrifað þann kafla mun lengri en það var, sem var um peningaseðla og klink og svona það eru til dæmis bara í Portugalir og Chile, það er nú eitt af því sem ég fjalla að þeir slóu myndir það er náttúrulega þvílíkt ofboðslegt magna myndum sem ég slegið og það voru stafsningavillur í nafni landana. Þannig að það stóð Chile var CHIE til dæmis á einhverjum sko miljónum peninga sem voru settir og það er ekkert hægt síðan að innkalla á bara, það er búið að eyða þessum peningum í en ég fer aðeins í það, ég fer í kostnaðin til dæmis, það kostar mun meir en eina krónu að slá eina krónu hjá Seðlabankanum og þannig að krónan sem að við erum er náttúrulega engin notar lengur en er samt sem áður í umferð hún er miklu meira miklu verðmættir eða og vantala bræðir að niður eða í minnsláttu kostnaðin
Já, já, ég er svona að leifu mér að fara í ymsar áttir með þetta. Það notar hann til að skreita hérna barborið þitt. Já, heyrðu, maður þyrfti hún kannski að gera það. Það er listaverk upp í banka hjá mér sem er með krónupenningum á. Ég held að Kjarvalstofa, ég man ekki hvort það sé krónur eða einhver önnur mynd utan um barborið þar. En það er mynd, sko. Ég held að sé krónur, ég ætla ekki að fara með það. Það tíður gestur hann. Já, En hvernig var að svona prósessin að gera þetta? Þetta tók ekki langan tíma frá upphafi til enda. Sko, ef einhver spyr hvað varstu lengi að skrifa þessa bók, þá er eiginlega tvö svör við því. Annað er að auðvitað hef ég verið að skrifa þessa bók í mörg ár vegna þess að ég hef verið að safna mér þessum upplýsingum, ég hef verið að skrifa greinar, ég hef verið að fara í útvarpsviðtöl og hitt og þetta og ræða ýmislegt sem jafnvel er í bókinni. En ég settist niður við skriftir í febrúar og þetta var 3 mánaða prósess að skrifa. Það var, auðvitað þurfti ég líka mótana hvernig hún átt að vera, hver tónnin ætti að vera, hver er markhópurinn og ég endaði í rauninni það var þetta markhópurinn, það er ekki sérstakur aldurshópur, ég myndi halda kannski að já, ég og son sem er 7 ára hann segist alltaf að fara að lesa hana og ég held hann sé aðeins og ungur hann er kannski ekki, það er margt annað sem að mun kannski ekki hafa mikinn áhuga á, við ætlum samt að lesa hana í kvöld sko. En hérna hafandi fengið eintaki já, í þetta er eitt af fyrstu 3 eintökunum bara á landinu já, þetta fekk ég bara á það, kom bara með flugi ég var bara að fá þetta eintak en ég myndi halda sko, ég sjálfur þegar ég var 12 ára ég hefði alveg sko, hámaðan í með þessa bók og þetta eru bækunir sem ég hef mjög mikinn áhuga á að lesa þarna í dag og það er þráður í þessu, þetta er allt svona menningartengt. Já, þetta er... Ekki hámenningatengt eitthvað svolítið, þetta er bara menning eins vítt og hún nær. Sko. Já, við gætum líka snúið þannig að þú sagt áhugamál fólks. Já, og það sem fólk hefur gaman af. Það sem fólk hefur gaman af. Er það ekki menning? Jú, nefnilega og að eins og ég segja, líta eins undir húttið. Hvað er... og líka bara svolítið fyrir mig, ég hafði ofboðslega mikinn áhuga á því að lesa mér til Coco Chanel, sem að er mögulega... lang besti hönnöðurinn í sögunni og það vörumerki að gera tímalausan fatnað. Þú getur farið í drakt frá 1950 og hún er fullkomlega ásættilega í dag. Þetta er ótrúlega og þetta er fyrsta ilmvatnið sem að var nefnt eftir tískuhúsi sem er Chanel nr. 5 sem að er sennilega söluhæsta ilmvatn allra tíma sömuleiðis. Þannig ég fer svolítið í söguna hennar, hvernig var þetta gert? Hvernig var þetta fjármagnað? Hvernig getur staðið á því að Christian Dior, þegar hann hafði verið að hanna föt í held ég að verið 2 ár í eigin nafni að þá var hann komið með hvað 15-20% af útflutningi í Frakklands sem að á þeim tíma var örgulega topp 3 yfir sko yfir stæðst útflutningslönd í öllum heiminum. Þetta er bara svona þú veist svona ál, sjáratur og bara og Christian Dior. Já, þetta er náttúrulega næri ekki nokkur átt og þetta eru ótrúlega sögur sem eru þetta. Hvernig getur verið að allt þetta fólk hafi síðan bara þekst? Akkur eru bara Yves Saint Laurent og hérna Dior bara vinir? Og Balmangi Vensir síðan bara farnar að vinna fyrir það. Af hverju var þessi heimur? Og því meira sem ég fór að grafa mig onni í þetta og ég hafði smá bakgrunni þessu að systir mín og Frankur hafði verið mjög lengi í tískubransanum út í Evrópu og að hafa tækifæri til þess að fara svolítið á dýftinu og sjá þennan magnaða heim. Bernard Arnault sem á Louis Vuitton og allt mögulegt í dag er sennilega ríkasti maður heims og ekki langt síðan að hann toppaði þann lista. Hvernig, hvaðan komið sér peningar af hverju á hann bæði Louis Vuitton og hérna Moët kampanjinu, hvernig gerist þetta og ég segi frá því í bókin, ég útskýri fyrir ykkur af hverju Kylie Jenner var á forsíðu Forbes og hvort að það hafi verið eðlilegt hún hafi komist þangað og þannig að hluta til er ég auðvitað að treysta því þegar ég er að skrifa þessa bók að ykkur munið finnist þetta áhugavert líka að það sem mér finnst vera svo heillandi við þetta allt saman og hvernig þú býr til hljómplötu í dag og eitthvað slíkt að ykkur finnist það líka en ég reyni síðan að safna saman gögnum og upplýsingum sem setja þetta í áhugavert samhengi þannig að þegar ég er að spyrja mig og ég hafði nú skrifað til dæmis í meistarritgerð sem ég skrifaði fyrir nokkur síðan þá skrifaði ég um Richard Wagner, tónskáld hluta í ritgerðinu var kafli um hann þannig ég hafði lesið mér talsvöld til um hann og hvernig hann lifði á tónlistinu sinni sem er einn stór sorgarsaga í rauninni en er síðan bjargað af ríkum konungi í hérna Neuschwanstein og svona hvernig þetta er allt saman en svo fer ég út og spyr mig hvað er þessi langt sinni ég hef keift mig geisladisk? Hvað er langt sinni ég er bara hreinlega séð áttu geislaspilara? Já, ég meina alveg möguleik held þessi geislaspilar í bílnum mínum já, ég veit
Nei, nei, og hvað? Og hérna, hvernig er þá kostnaður að við að búið til plötu? Ég meina, það er verið að taka hérna upp hlaðvarp í fullkonum gæðum með allt öðrum græjum en hefði þurft fyrir tíu árum í það. Það er ekki margir 100 áskallar hérna sem maður er notaðir í þetta. Nei, nákvæmlega, og þannig að ég fór að velta þessu fyrir mér, bara raunverulega, hvernig hefur þetta þróast? Mm-hmm. Hvað breytist með útvarpinu? Mm-hmm. Hvað breytist með plötuspilaranum? Hvað breytist síðan með þegar farið var úr snældunni í geisladiskin? Og hvað er að gerast núna? Hvaða áhrif hefur streymið haft? Og þá leitaði ég til Arons Khan, mm-hmm. sem er fullkomið dæmi tónlistamann sem hefur gert þetta vel á Íslandi, alveg ótrúlega vel, og sagan af hans fyrstu plötu er þarna, sagan af því hvernig hann lítur á bæði kostnaðarhliðin og tekjuhliðin því að vera tónlistamæður og lifa því á litlu landi eins og Íslandi og hann rappar og syngur í íslensku. Mér finnst þetta geysilega heillandi. Og reyngur sér bara svo fyrirtæki. Já, ég meina það sem kannski stendur upp og er líka bara hversu frábyrðu þetta er því sem að þegar greifarnir voru að gefa plötur hinn að það bubbi fyrir 20 árum eða hvað það var, þetta er bara allt annar heimur. Og ég var svo óðbúsla forvitin að vita þetta og mér finnst það er upplýsingar sem hangi með inn í þetta algjörlega heillandi. Þannig ég reyni svolítið að fara í að svara raunverulega hvernig myndum við gera þetta. Hvernig myndum við raunverulega í dag? Og ég vildi svara þessari spurningu vegna sem ég var forvitin um þetta. Ef við ætlum að búa til Hollywoodmynd, stóra, blockbuster mynd. Já, Marvel. Já, meiri sér DC mynd að því ég tek fyrir Superman okay. segi það bara floppar hún það ekki Jó, þeim hefur náttúrulega ekki gengið eins við erum að kenna þeim eitthvað hérna eftir þessa stúdíu og þá er heill kafli sem ég er Hollywood það sem ég þetta fer víðan völl í umræðum kveikmyndir en ég reyna að svara þessari spurning og ég fer á stúfana og ég ræði við fagfólk í hérna kveikmyndagerð og ég gaf mér mjög rúman tíma ég reyna gera þetta eins og raunverulegt og mögulegt er og ég skoða samningana sem að kvikmyndafræðlegendur gera við bíóhúsin ég skoða bónusana sem að leikstjórar fá ég skoða dómsmálin sem hafa verið orðin hafa verið þar sem að deilt hefur verið um þessar kaupaukagreislur og bónusa ég skoða peningana sem eru teknir frá í markaðskostna og tryggingar og annað þannig að við skoðum raunverulega hvernig þetta gæti litið út ef við færum af stað og síðan hvaða áhrif hefur það ef að myndinni sýnd í streymi eða í bíó eða því að þetta hefur COVID til þeim satt mjög mikil áhrif á það og ég hefði getað haldið áfram að skrifa endalaust vegna þess að eftir því sem ég gróf dýpra þá þetta bæði dýfkaði þekkingi minn hún er líka breyka alveg gríðarlega vegna þess að ég fór að komast á svo mörgu sem ég hefði vilja skoða betur kanínuhóla sem bara já, algjörlega og eins og svo margt annað og ég get alveg ímyndið mér að margir sem hafa prófað þetta, hafa fundið nákvæmlega sömu tilfinningu og ég. Þegar ég fór að skoða daginn hvað í ósköpunum var í gangi hjá knattspyrnuliðinu Barcelona hvernig var hægt að klúra þessu svona að þá gati ég ekki hægt að lesa og það er, við höfum allan heiminn það er þetta nálgast ég er til dæmis í einum kaflanum þannig kveikmyndakaflanum að þá er ég farin að þá voru meðal heimildir sem ég voru sko hvað allir þessi voru gamalt 60-70 ára gamla dagblaðagreina frá Bandaríkjunum það er bara búið að skanna þetta allt og ég gat þar lesið í gömlum dagblöfum Bandaríkjunum þar sem var verið að skrifa beint upp úr dómsmáli þar sem að kvikmyndaver hvort það var Warner bræður eða Universal sem að voru lögsækja Elizabeth Taylor okay. Óbúslega áhugavert dæmi þar sem að hún nánast einsýlis var næst í búin að setja heilt kvikmyndaver á hausinn og þeir lögsóttana í kjölfærið og fóru framáli gríðalega fjárhæðir og til þess að grafa upp raunverulega hverju þeir heldu fram þá þurfti ég bara reynlega að finna þessa dagblaða og þetta er heimurinn sem við búum í dag að við höfum aðgengið þessum miklum upplýsingum að við getum enda laust sko hrunið niður þessa kanínuhólu og haldið að fara að kynna okkur málum bara haldið að fara að leita já. Áttu er einhvern svona uppáhaldskabla einhver sem þú myndir vilja taka fyrir sérstaklega Já, ég hugsa sá kafli sem hefa skemmtilegast að skrifa var kaflinn tölvuleikina og hann hefði getið orðið heilbók og Er það bókin meiri peningar? Já, þetta er það ekki tvö ár, Peningar hérna. Tvö Já, ég hefði mjög gaman að því að skrifa mér og hefði gaman að því að þetta var skemmtilegt ferli Mér, ég sá kafli kannski svolítið frábrugðin köflunum til dæmis varandi kvikmyndinar og fótboltanar Ég er aðeins lengra aftur í tíma. Þú ert ekki að fjalla um League of Legends hérna? Ekki jafn miklu leiti. Nei, ég er vissulega, ég er að fjalla um rafíþróttir og ég er að hugsa um kaup á netinu og Fortnite og eitthvað slíkt, en
En ég líka bara að hugsa svolítið, þetta er stærsti afþreyingabransinn í heiminum. Mm-hmm. Töluleikir eru stærri en kvikmyndir og, tólunist til saman sinnum tveir. Sem er algjörlega ótrúlegt það er bara, að hugsa út í það. Maður er einhvern veginn er ekki alveg að vefja haustum undan. Nei, en þetta er tildurlega ungur iðnaður. Hann, allur aður annar afþreyingarinnar meira og minna er miklu, miklu eldri. Nánast allt saman. Mm-hmm. Bækur, tímarit, tónlist, kvikmyndir, sjónvastættir, leikhús. Þetta er allt saman miklu, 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 miklu eldra. Töluleikinir, að þeir eru það ungir að ég get svolítið tekið söguna. Já. Og það er það sem ég geri í þessum kaplaður. Ég reyni að svona tína til það sem mér finnst vera mest heitlandi í sögu fjármálahliðar töluleikina. Töluleikja hrunið mikla sem verður snemma á 9. áratugnum þar sem að svo virðist sem að allir sjóðnir sammálum það að töluleikir hafi bara verið einhvers konar bóla. Nú er þú að segja mér fréttir, sko? Ég vissi ekki þessu. Þetta gerist á þeim tíma, þetta getur líka leitt okkur svolítið áhugaverð slóðu vegna þess að það sem að gerist er það að ef þú flettir fyrir mig á töluleikakaplan sem er svo þriðið síðasti sem er blaðsíu 110 þá er ég með lista yfir tölvuleikja eða sem sagt leikja tölvur sem voru í framleiðslu mm-hmm. þetta er á blaðsíu 115 já. Og þetta eru það leikja tölvur sem voru í framleiðslu og á markanum á þeim tíma sem tölvuleikja hrunið varð 1980 og 3 mm-hmm. minni mig að sé réttum mér að hrunið hafa orðið og eitt dæmi Coleco sem að heiti Connecticut Leather Company fyrir það sem að okkur því sem ótrúlega nafn töluleikja fyrir þegi þeir höfðu gefið út 14 leikjatölfur á tveimur árum 14 ólíkar leikjatölfur og ein þeirra er hérna Telstar Arcade mm-hmm. sem er flott að það leikjatölu sem við erum gerð og því bara verðið að fletta henni upp vegna sem hún er það er ekki nokkur lægir í hversu falla hún er það eru Fairchild, það er Bally Allustrate, Magnavox, Intellivision, Vectrex sem er Vector 12 og óbúðsla flott ColecoVision, Sinclair Spectrum mm-hmm. Commodore 64 og auðvitað Atari 2600 mm-hmm. og þetta er svo óbúðslega fjöldi af leikjatölum sem verið er að selja á heimili fólks fyrir tildurlega mikið pening með við það sem gengur gerist í dag og það var engin gæðastjórnun á gæði töluleikina þarna var eins og í dag langsamlega stæsti neytendamarkaður í heiminu Bandaríkinu og það sem gerðist á þessum tíma var það að það verður olíuskortur og geysilega mikil hækkunum eldsneytisverði og svona lítil krísa í Bandaríkinu sem verður til þess að fólk hefur ekki og foreldrar sem eru að kaupa fyrir börni sín bara get ekki leift sér þetta lengur að kaupa þetta. Í ofanálag að þá er verið að skila gríðalegu magnið á töluleikjum vegna þess að það er svo óðbúslegt magnaði með þeir eru svo lélegir, gæðin eru svo hræðileg. Að þetta verður til þess að fyrirtækin lenda í vandræðum og fara að setja töluleikina sína á brunaútsölu. Mm. Og það eyðileggur fyrir þeim einu sem voru að gera góða leiki. Þannig að það hrynur allur bransinn í heildsinni. Upp úr þessu verður síðan til töluleikjabransi í óleikri mynd. Þar sem eitt fyrirtæki nokkurn veginn stendur. Ég myndi svo næstu því kallið frekar leikjatölvubransi. Já, bara akkurat. Bara leikjatölvur. Jú, nefnilega, það er náttúrulega réttnefnin. Þetta er leikjatölvubransin. Eftirstendur Nintendo. Já. Sem hefur eitthvað aðeins verið að reyna fyrir sér Japan, aldrei farið á markaðinu í Vesturlöndum. Og það sem Nintendo gerir, að Nintendo ætlar sér að fara að selja tölunar annarstaðar. Mm. Tölunar sem kallið Famicom eða Family Computer tölunar sem við þekkjum sem Nintendo Entertainment System. Þess að gráu. NES. Nintendo veit ekkert neitt sem gerist utan Japans og fara, hvert faraðir til Atari sem er þrátt fyrir allt ennþá á lífi eftir töluleikjahrunið og segja við þá eru þið nokkuð til í að selja fyrir okkur og dreifa þessari nýju tölvu okkar við getum bara að kalla hana Atari þið með þá bara eiginlega eiga vörumerkið á þessu en við fáum þá bara prósentu við þurfum að koma þessari tölvu út um allan heim bara vera franchise faktist og Atari segir bara nei. Og hvað gerist? Nintendo setur Atari nokkuð veginn á hausinn. Síðan gerist það ekki áratug setna að það er verið að gera nýja leikjatölu hjá, þetta er á milli þess að Nintendo gerir Super Nintendo töluna og Nintendo 64, mm-hmm. tvær algjörlega frábæra leikjatölu. Mm-hmm. Og þeir leita til Sony
og hver er að stýra því sviði hjá Sony sem að tengist töluleikjum með einhverjum hætti og geisladrefum, það er okkar maður Ólafur Jóhann Ólafsson. Já. Og það er samið við Sony það, það er svona lauslegar, alltaf komið samstarfi í gang. Glæsileg tekninga Ólafur hérna. Glæsileg tekninga Ólafur Jóhann í bókinni. Já. Þar sem að talaði við hann það, eigum við að hérna, eru þið ekki til að gera fyrir okkur geisladrif í tölvu? Mm. Svo verður eitthvað vesen þarna á milli og Nintendo hættir við og kemur ekkit sérstaklega vel fram við Sony. Nei. Sem eru búnir að vera hanna geisladrif fyrir leikjatölur og eru með það. Ólafur Jóhann segir, eigum við ekki bara að gera okkur eigin tölvu? Mm. Og Nintendo segir þarna nei við Sony sem fer úr bíl PlayStation. Já. Sem drepur sér næstu í Nintendo. Já. Þannig að það þannig að í rauninni mistökin sem að Atari gerir þegar að þegar þið segja nei við Nintendo eru á þessu leitin ekkert ólík mistökunum sem Nintendo gerir þegar að Sony kemur til þeirra. Mm. Og það er svo mikið af svona íróníum í fjármálasögunni og í þessu að ég geti halda heila fyrirlestur bara með þannig sögum mm. úr þessari bók. En já, þannig að þetta er svona dæmi það sem er að finna í þessum tölvleikakafla en síðan til viðbótur við það síðan alls konar tölfræði, hver er söluhæsti spilakassin allra tíma, hvernig svona hvað leikatölur hafa selst best og þar fram til göttunum og þetta fannst mér mjög skemmtilegt að rýna í já. Virkilega gaman, já og sennilega skemmtilegt í kaflinni og sá sem að ég þurfti að klippa langmest niður hann er líka, ég held að þetta sé lengst í kaflin í bókinni. Þetta er ótrúlega og það er líka bara svo skemmtilegt að hlusta á því. Takk fyrir það. Takk fyrir það. Já, mér finnst þetta mjög skemmtilegt. Ég vona og treysti því að aðrir hafi áhuga þessu líka. Já. Og þó svo það sé nú kannski ekki eins og þú sagði, sko, þetta sé kannski minnst lýsandi fyrir bókina. Það eru opnum hérna blaðið 108 og 109. Það eru hérna 10 góð ráðum peninga. Já. Og þetta er það bara þýtt ég samstundist þangað, bara svona eins og svona leiðbenda hendi guðs eða eitthvað hérna. Já, ég reyni það, inn á milli er að finna svona praktískan fróleg sem hættir að grípa í strax. Já. Það er þetta, 10 góð ráðum peninga, ég er með góð ráðum hlutabréf. Já. Og hlutabréf viðskipti, ég er að útskýra skortsölu og slíkt og svona helstu áhættur í fjármálum. Mm-hmm. En það er svona, það er minni hluti í þessu en ég vildi samt láta þetta fylgja með. Já, einmitt. Og hérna, þannig að þegar áhugin er komin að þá vonandi hafi fólk gaman að þeim köflum sömuleiðis. Mm, algjörlega. Þú talaði líka hérna, það er í fjórðakafla bókarinnar, er sagan að því hvernig Kylie Jenner komst á forsíðu Forbes. Já. Óverðskuldað. Já, það sem sagt, hún uppfyllt ekki skilinin sem hún hefði að uppfylla. Nei, þetta fannst mér alveg magnað og þetta var nú eitt af því fyrsta sem ég ákvaði að hafa í þessari bók, þetta yrði að vera. Og það er, ég hefi mitt kaflan á því að það bara ringi síminn og það er Rás 2. Rás 2 segir, heyrðu, ertu til ég að koma til okkar hérna í morgunútarfið og við þurfum að ræða það að Kylie Jenner, þessi unga stelpa, er komin á forsíðu Forbes sem er þetta stóra tímari þess, þú ferð ekkert á forsíðuna nema þú sért gríðarlega þungavíkt í fjármálaheiminum. Og ástæðan er svo að hún var yngsti miljardamæringurinn í sögunni sem var skilgjöndin með þeim hætti að þetta var sjálfskapaður auður. Já, ekki erfingi eða eitthvað ekki erfingi eða þessum peningum eitthvað einmitt, heldur hafi búið til hennar auð sjálf og það er alveg hárrétt að hún skapaði þennan auð sjálf vegna þessa peningurinn sem hún setti í businessin sinn eða viðskiptin sín er peningur sem hún fekk í launagreyslu fyrir að leiki þáttunum um fjölskyldina sína. Þannig að raunurlega að þá hefur hún á eigin fótum og með alveg óbúslega hæfileikum og ég sko síður en svo að gera lítur í þessum kafla, ég þvert á móti að lofsingina hversu óbúslega góð markaðsmanneskjana er, hversu vel hún hefur verið að reka þetta fyrirtæki, hún er að reka geysilega stort fyrirtæki nánast áhættulaust. Já. Hún útvistar allri áhættu til þriðaðala sem er ótrúlega velgjört og græti alveg gríðala peninga. Forbes setur þetta, er með teimi af fólki og sérstaklega er ein blaðakona sem heldur utan þennan lista og hún segir, heyrðu, hún er núna búin að skáka Mark Zuckerberg stofnanda Facebook. Hún er komin í miljard. Mm. Hvernig gera þau það? Já, mjög faglega. Þau fá reikninga senda, það er móðir hennar sem að hérna tekur saman þessar upplýsingur, hefur séð bókaldi móðir Kylie Jenner og það er bara farið yfir allt saman og jú, það er staðfest, það sem að kemur í sér í ljós er hún selur hlutaði sinni starfsemi og fær borgað
upphæð sem endurspeglar það að heildarverðmætið hafi jú verið að lágmarki miljardur dollara. Svona eins og þegar fyrirtæki fara markað að það seltið í hérna ef fyrirtæki væri allt selt á þetta, þessu verði þá væri það svona mikils verði. Já, bókstaflega. Það sem hins vegar kemur á daginn er það að sá sem þeir aðeins sem keiftu fyrirtæki af Kylie Jenner fara allir að gefa upp upplýsingar varandi fortíðina sem rým ekkit við þessar reikningar sem hefur verið sendir til Forbes. Og þá fara blaðið með Forbes á stúana og fara að endur skoða þetta af hverju þetta misræmi. Við fengum sendar þessar upplýsingar og við settum konan á forsíðu Forbes út af þessum upplýsingum. Þegar allt var reiknað upp á nýtt og kom í ljós og hún hafði aldrei átt miljard. Hún hafði átt 900 og eitthvað miljónu dollara. Bara. Og svo hugsa maður, hvaða máli skiptir það? Já, það skiptir því máli að án þessara blekkinga sem hafði verið beitt og fróðu fellandi skrifuðu blaðamenn Forbes ótrúlega grein í blaðið þar sem verið er að nýða henni skóin og kvarti við því að hún hefði bara beitt blekkingum til þess að komast á forsíðuna. En það er geysilu munur á því að eiga 900 miljónir eða miljar vegna þess að annars hefði hún ekki komist á þessa forsíðu. Og tískubransin getur umfram aðra, gengur út á ímyndina, gengur út á það sínast vera stór og fá staðfestingu á því. Þannig að ég einmitt, nefni það síðan var mér einhvern veginn búið aftur í viðtali til þess að tala skandalin. Nei, hann fór ekki hátt. Það var allt vitlust í Frakklandi og sömu löndum sem að tíska er döðans alvara og kannski ennþá meira heldur en hér. Ég man ekki eftir að heyrt nokkurt mann. Ég spurði vinnufélaga mín að þessu. Muni eftir þegar Kylie Jenner var á forsíðu Forbes? Já, vissu það allir. Það er engin hugmynd um það að það hafi verið blekki. Þannig að virka. Já, virkaði þá. Svona þegar upp er staðið, þá voru væntalega komið út í bullandi hagnaði. Hafandi afrekað. Það skriðið yfir þennar miljard. Já. Í kjálfærið. Einmitt. Jú, það getur svo sem alveg vel verið. Þannig að, já, þetta er eina af þeim sögum sem ég fer yfir í þessum tískukabla og finnst mjög áhugaverð. Hún er auðvitað í snyrtuvörubransanum sem er líka geysilega áhugaverð innaður. Í örum vexti, í geysilum vexti. Okay. Og er svona einn helsti vaxtabróturinn í tískubransanum. Og þar eru við með markaði eins og Suður Kóreu, það sem er 1% landsframleiðslu landsins eru snyrtuvörur. Það er ekkert land held í heiminum þar sem að konur að meðaltali verja í stórum hluta tekna sinna í snyrtuvörur. Það er rosalega mikið. Suður Kóreu, já. Einhverja skýringar að þessu, það er bara... Þetta er bara kultúrinu byggst upp þannig, það er greinilega mikil ásókn í snyrtuvörur og við gerum það svo sem líka, eða mjög miklu penningu. Það eru Suður Kóreu og Bandaríkin sem eru neysluglöðust þegar kemur að snyrtuvörur. Já, við getum setja svo við höldum leiðaljósi þáttana hérna, á lofti að það er ekki gott að setja svona ógeðslega mikil penningum í snyrtuvörur. Nei, þetta er eins og svo margt annað bara varandi einkaneysluna að fólk getur algjörlega sleppt fram að sér beislinu og getur farið að verja allt og háum fjárhæðum í þetta og þetta ræður fólk hvað að gera við peningana sína en maður hefur hreinlega að sé dæmi og einmitt af því að þið eru nú á vettvangi umbóðsmann skuldar að maður nú heldur betur heyrt af slíkum dæmum bara fólk hjá, með smálána skuldir komið inn á gæfli umbóðsmanni skuldar sem er graf alvarlegt en þetta er hluti af þessum íslensamfélagi það eru snyrtuvörunar það er, þú talaði líka að það væri svona að þú farir yfir svolítið skemmtileg mistök já, einmitt svona fjármála klúður já. Hérna segðu frá, það fannst mjög skemmtilegt sko, það er og ég orðaði þannig í bókinni það er nóg til að bókum þið farið bara næstu bókabúðu þá sjáu þið heilu rekkana að bókum það sem við erum að tala um góðan árangur einhverja og hvernig hérna einhverja hetjur og það sem allt gekk einhvern veginn upp en ég hef svolítið áhuga á skemmtilegum sögumæði þegar fólk rann rækilega á rassinn alveg svona duglega og það eru ýmsa sögur, það eru við tökum eitthvað dæmi eitt dæmi um það er að það var flugfélag Alitalia sem að var að bjóða flugmeða frá Kanada til Kýpur að vetri til og eða úrst í Toronto svona í janúarmánuði þá held ég að vera nú alveg til í að borga duglega fyrir ferð til Kýpur í sólina starfsmaður Alitalia sló verðið rámt inn og í staðinn fyrir að gera setja kommuna til þess að aðskilja þúsundir að þá var settur bandarísku punktur þar að segja sem við myndum lítið á þessu kommun þannig að flugmiðin kosta 1% af því sem hann áttu að kosta og fólk er fljótt á vefinn að segja öðrum frá og það seldist alveg
geysilegt magnað þessum miðum áður en Alitalia hérna náði að stöðva það. Þannig það var verið að fljúga með fólk til Kýpur á skýt og kanil hérna alveg fram og til baka og töpuðu miljörðum á þessu. Alveg ótrúlegur kostnaður sem fylgdi því að gera þessi mistök. Það sem að mér finnst líka mjög skemmtileg að var þetta mistök er það að Blockbuster á sínum tíma. Ég vann á videolögu í mörg ár, tröllavídeó út á Seltjarnesi hérna á Eiðistorki og þetta var aðal bransinn sko. En þegar geisladiskurinn kom hérna DFD-diskurinn þá svona, ok, þá fór nú bransinn aðeins að breytast og eitt af því sem gerðist var að það breytist öllítið hérna videolögu bransinn í Bandaríkjunum ekki hérna á Íslandi, en þá fór fólk getur vel að senda diskana og gast, í staðinn fyrir að fara á videolögun og þú fengið hann í gennum postkassan en langsamlega stærsta fyrirtæki á þessum tíma sem að enginn gat ógnað var Blockbuster og Blockbuster voru bara videolögur bara nákvæmlega svo tröllavídeó á Eiðistorki fórstangað, fækst þið videospólu eða bíða til og á sama tíma þá var lítið fyrirtæki í þessum bransa að senda alltaf með posti og það sem þeir höfðu hins vegar var að þetta var meirum en allt sem að gert á netinu jú, þú gast gengi frá svo einhverjum svona hálfgerðum sjálfsölum en aðalega var þetta þannig að þú notaðir interneti sem var svona tiltölulega nýtt á þessum tíma til þess að panta þér myndir og svo skilaðu bara þeir og vildir þannig að þeir voru góður á internetinu en þeir gerðu ekkert annað en að tapa peningum töpuðu peningum og þetta var orðið þannig að það var engin leið út úr sem nema annað hvort að vera gjaldróta eða láta einhvern kaupa sig og þeir hugsuðu, heyrðu, Blockbuster eru bestir í heiminum í því að vera videolögubransi, við erum það ekki en við erum betri, betri en þeir í að selja í gæmna netið þannig að þeir ósku eftir fundi og fengu að lokum og flóið með til Dallas til þess að hitta forstjóran Loksins og þeir sögðu þeir kaupið okkur á hlægilega fjárhæð í dag og við skulum sjáum við hlutana á businessnum ykkar og einhverjum tímapunkti getur vel verið að við getum farið að streyma myndum og einhvers slíkt en þá eru þið bara þar og tilbúinu þeirra var ekki einu sinni svarað það var bara hleiðaðum og þeir voru sendir heim og þetta voru stofnum Netflix og hvað gerir síðan auðvitað í kjölfarið gerist að Blockbuster þetta gríðarlega stóra fyrirtæki leggur upp laupana og hverfur og Netflix tekur yfir arftaka videolögu bransans og verða arftakar videolögana á heimsvísu og upphæðunar sem umræðir eru svo geysilegar í þessu bæði hversu lítil fjárhæði var sem Blockbuster hefði geta hérna pungað út til þess að kaupa Netflix á sínum tíma en síðan hversu stort Netflix er orðið í dag og þetta er svona nú setjum í spórin á þeim sem tók þessa ákvörðun og þetta er þetta sorglega, þetta er líka pínufindið og svo er þetta sögunar um starfsmannin hjá bankanum núna fyrir síðustu áramót sem að átt að greiða reikninga fyrir hvað heita Revlon eða ekki sem að gera hárþurkur og slíkt og átt að borga afborgunar láni en hjá Citibank slóða vitlust inn og greiddi upp öll lán fyrirtæki sem svo einu bretti 20 milljarða og svo komst upp um þetta og það var óskað eftir því að viðtækjandi peningarnir myndi endurgreiða og þeir sögum nei, sumir endurgreiðu, aðri sögum nei, þeir eru bara búin að greiða plánið og mér líst ekki að það hvernig Revlon stendur og Revlon sögðu, við getum ekkert gert nei, endurgreiða, þið verða að gera þetta og ég skrifaði þann kafla, ég settist bara niður og skrifaði sama kvöld og þeir töpuðu dómsmálunum Citibank, þar sem þeir þurftu bara að taka þetta á sig alveg ofboðslega marga milljarða sem Citibank þurftu að taka á sig að því að eitt starfsmaður gerði mistök við afborguna láni þannig að það eru fjölmarga þannig það er konan á Englandi sem að vann stóra vinningin í lottói og heldur því ennþann í dag fram að maðurinn hann hafi hendur lottó með honum og hérna og, svo, og þú veist það er alls konar sögur sem eru þarna um klúður og yfirleitt eitthvað sem er mjög kostnaðarsamt það er svona finnst mér skemmtilegast og maður er mér til hugsa svona í anda þess að það var saga á manni sem var í Seattle sem var að gera upp eldhúsi sitt og þurfti að selja daldið af hlutabréfum til þess að standa undir þeim og svona þegar hann lítur tilbaka í dag þá reyfir hann upp að hann seldi hlutabréf í Amazon á þessum tíma og hefði geta gert eldhúsi sitt upp 5.000 sinnum ef hann hefði bara tekið yfirdrátt fyrir þessu þetta er svona hindsight is always 2020 eins og þið segja þetta er alveg hræðilegt sko. Það er ein það er, í lok
fyrsta kapla þá segi ég mitt, þá er ég að tala um svona heppni og hvað er heppni og hvað er ófni og eru einhverjar ákveðnir í viðskiptum heppnir og ófnir. Ég fókusa sérstaklega á Steve Jobs í þessu en hann náttúrulega var rekin frá Apple og, og Next ævintýrið þess fór náttúrulega bara í vaskin og allt það en svona þeir upp er staðið að þá skilur hann eftir sér heilmikið en ég segi samt sko að auðvita sé nú fjármála aðeins auðlítið flóknar eins og að það meði þakka að þakka með í heppni eða kenna óöfnu hvernig fer, nema auðvitað þegar Ronald Wayne seldi hlutabréfin sín í Apple árið 1977 fyrir andvirði 440.000 króna. Í dag væru þau 29.000 miljardar króna virði og það má alveg kalla óöfni. Úff! Hann gerir það raunverulega. Úff! Skálum fyrir honum. Já, hann er alltaf ekki bara að eiga efna því sjálfur. Nei, einmitt. Þegar þetta er búið að vera ótrúlega skemmtilegt spjall, ef við ekki að láta hér við setja og bara hvetja hlustundur okkar til að kíkja á útgáfahófið og næla sér í þessa bók alveg endilega besta skemmtun. Já, ég vona það, ég er allavega afskaplega ánægð með hana og vona að hlustundur hafi gaman að lesa hana líka. Ég er allavega að hengja orðspor mitt og það nafni mitt er framan á já, þannig að þetta er í gullstöfum í gullstöfum, já, hún er öll í gulli. Það var eftir fyrsta draft af forsíðu þá sendi ég til baka hvort það verið geta að hafa meira gull af því að það er mjög mikið gull á forsíðunni. Ég held að svara þessi nei, það er ekki pláss fyrir meira gull á þessu kompa. Þetta er bara akkurat hárrétt magna gulli. Já, einmitt. Björn Berg Gunnarsson, takk kærlega fyrir komuna. Þetta búið að vera mjög skemmtilegt spjall og ég hlakka til að vera einn af þessum sem að les bókina spjaldar á milli. Ég lofa þér því. Glæsilegt, og farið ekki langt, kæri hlustandi, því bráðum sest hérna hjá mér framleiðandi þáttanna Leitin að peningunum, að því eins og ég sagði hérna upphafi þá er þetta loka þátturinn af allavega þessari lotu af leitinni, en við erum hvergi af baki dottnir og ætlum að fara svona örlítið yfir, já, líta yfir farin veg, segjum að það ekki, ég held það. Og svona aðeins að fara yfir það, hvað er á döfinni hjá okkur? Farið ekki langt. Já, þá er Björn Berg horfin af vettvangi og það er kannski rétt að minnast á að hann var auðvitað hér í leitinni í annað sinn. Hann var einn af viðmælendum og ef ég man rétt, hann var í síðasta þætti Júlíheiðar áður en að hann fór til annar starfa. Talandi fólk sem er hér í þáttunum í annað sinn, þá er rétt að kynna til leiks Kolbeinn Marteinsson sem er hlustendum af góðu kunnugur úr einum af fyrstu þáttunum sem ég var með hérna í leitinni í lok síðasta árs. En Kolbeinn er svona hugmyndasmiður. Þætti númer 14, svo það sé sagt, takk fyrir. Já. En Kolbeinn er hugmyndasmiður þessa hlaðvarps og er einmitt framleiðandi þáttana og hefur verið hérna og já, svona á bakvið tjöldin í þessu öllu saman. Gott að fá þig aftur, Kolbeinn. Já, þakka fyrir. Þetta er dagur hérna miklu endurþekninga, en ég held að hérna, Björn Berg er allavega klárlega maður sem að, hérna, er gaman að hlusta á aftur og mjög spennandi þessi bók sem hann var að gefa út. Algjörlega. En hérna, já, takk fyrir að bjóða mér og það er svona komið að þeim punkti að hérna, það er búið framlega 52 þætti. Þetta eru 52 þættir. Þetta er eiginlega bara heilt ár og hérna, það er að þú með eina, hvaða, 43. Já, og svo að Júlí Heiðar með sína nýju, hann var nú hérna. Og það er kannski svona gaman að segja frá, þetta er svo aftur svo dásalegt hvað lífið er mikið tilviljunum háð, að hérna að ég sem sér að þeir vera að vinna með umbúrsmæri skuldara í kynningur ímyndamálum og held að það sé ekki leyndamál og hérna og þar sem sér að var svona horta til þess að efla fjármálalæsi og fjármálavitund og niðurstaðan var þetta hlaðvarp og það hefði náttúrulega ekki verið gert nema þá að við fengum til þess stuðning frá félagsmálaráðuneytinu og þáverandi félagsmálaráðherra sem hérna nýverið þótti nú hafa gengið ansi komið vel frá borðið frá síðustu kosningum, gerða þetta flestir en ég held að hann sé svona einn af þessum óumdeildu, Ásmundur Einar Daðason og félagsmálaráðuneytið, rétt að þakka þeim fyrir það. Algjörlega. Því mér finnst þetta hérna, og ég vona það að við höfum farið vel með skatt fyrir almennings, við gerðist að þátt. Já, ég held að við getum alveg haldið það. Og íslensk samfélag og hagkerfi njóti góðs að til framtíðar. Líka umbúrsmannir skuldara fyrir að hafa stutt vel við baki á okkur og hérna,
og jú, okkur listan frelsi og listan frelsi og hérna en sem sagt líka lagt okkur lið og þannig að þetta er búið að vera ótrúlega skemmtilegt og en það líka svolítið fyndi sko að, að hérna að ég skuli vera einn aftur og þú skuli vera einn einmitt í síðasta þætti þessar lotu af því að það er líka hluti af leitin af peningunum það er að, að svona hvernig hvernig tækifærin er og þú kannski segir okkur hvernig kom til að þú endaðir að taka á þessu þáttum Já, þetta var, einmitt eins og þú segir hérna, þetta var svona hálfgerð röð tilviljana að við svona, þekkjum staðins á öðrum vettvangi og vorum að hittast í tengslum við það þá varst að segja mig frá þegar þetta hlaðvarp bara að fara í gang mm-hmm. og þá rekkur upp úr mér og þetta kennir manni og maður er alltaf að segja öllum allt sem maður er að hugsa sérstaklega maður er að vera góðar hugmyndir Já, algjörlega þá rekkur upp úr mér að ég hafði verið sko, í félagi við aðra, við erum svona að vera að kasta á milli okkar, heyrðu, hvernig gætum við búið til bara podcast peninga, mm-hmm. hvernig getum við einhvern veginn nálgast þetta viðfangsefni sem er alltum líkjandi, en engin af einhverju viti að tala og þá var svona, já, ok, svo líður og býður, og það verða þessi vistaskipti hjá Júli Heiðar. Ég, Júli Heiðar er búin að vera í podcastinu, þá stelur Arion á bankjónum Einmitt. Og þá var ég sátu eftir og hugsaði hvað ég var að gera þá var ég alltaf myndi eftir þessu samtal okkar nýri matöllinni hérna nýri granda hérna, og þá varð úr að þú skildi prófa að taka við þetta alveg undir þetta þannig að ég var tekin í atunum við tal eða ég tók atunum við tal eiginlega að segja það sem svo já, það þátt 14 sem var sett við tal við mig og hérna, það stóð nú ekki til bara svo ég haldi í til haga ég ekki, þetta, það var nú ekki ætlunin að ég ætlaði sem sagt, að byrta það við tal en við vorum sammála um það og líka þeir sem að þessu standa með okkur að þetta hefði verið ágætt sviðtal mm-hmm. og ég verð bara að segja að hérna, þessum 6.000 dálóðum síðar sem er búið að hlusta á þetta ég hef prófað ýmislegt í fjölmjölum ég hef hérna mm-hmm. ég fór einu sem er liðið Kópavogs langt í allalegi úrslit í útsvari og, sjónvastjarna já, nei, en ekki ætla ekki að segja það en hérna, ég hef aldrei fengið eins mikið viðbröfu nokkuð ég gert íslengu fjölmjölum fyrr og síðar að ég veit ekki eins og hvort við kallum þetta fjölmiðla hlaðavarp sem verið Jó, ég held það, okay. þetta er orðnir fjölmiðlar en það hefur verið svo gaman sko ég hef bara þér að segja ég talaði það svolítið mikið um mín fjármál og mín markmið og annað, ég hef búin að hitta núna vinni mína og tengsla fólk og farið yfir fjármál sem sett með exið skjölu mín góðu, hvernig ég nálgast þau og sest yfir fjármál með fólki og hjálpaði setja markmið og ég vona fólk að það, og svo hef ég bara fengið ótrúlega mikið skemmtilegum skilabúðum og hérna, það verður ótrúlega skemmtilegt og það er það sem er svo, hefur verið svo gaman og líka vinnandi með þérkunni Dóri að við erum að fá svo skemmtilega viðbröð við þessu á samfélagsmiðlum og víðar samfélaginu að ég held að þetta hafi verið hérna, við erum að hitta á gott laðar på réttum tíma. Það held ég líka og það maður er svona að því þetta er svo Þetta er svo ólíkt mikill af þeirri peningavemraði sem maður er í gangi. Við erum ekki hérna, eins og ég sagði við Björnmerk á, við erum ekki fastir í vöruskiptajöfnuði og einhverju svona abstrakt hugtökum sem flest fólk hefur engar raunverulega tengingum við. Heldur erum við bara á svona mannlega level. Annars vegar er þetta bara mikið verið að tala bara peninga sem að venjulegt fólk hefur á milli handana. Mm-hmm. En svo er þetta líka bara svo áhugaverðar sögur af fólki. Já. Og það líka sko, við hefum verið að kasta þess að milli mögulega viðmælendur og við hefum verið að horfa á svona reynslusögur. Mm-hmm. Við hefum verið með, ég mani sem mínu tilfelli, þá talaði ég bók og líka svona í bland við reynslusögur. Akkurat. Og bóka þetta til hafi mitt verið, finnst mér rosalega skemmtilega. Í sammála því. Og hérna algjörlega. Og svo höfum við verið með þessa tæknilega þetta sem eru kannski svona meira fjárfestingar og ársreikningar. Já, já. Og mér finnst sjálfum hérna, ég á nokkra þætti hérna sem að maður segja, hver þeir eru? Já, endilega. Mér finnst nokkra þætti mjög skemmtilegir og það nú eitt góðvinur þessa þáttar, hérna Páll Hlíðar Pálsson fasteignasali. Akkurat. Hann kom hérna í fyrsta þáttin og það var mjög skemmtilegt vital og það talaði hann fasteignamarkaðin og það nú næst vinslasti þáttur okkar frá upphafi. Já. Og hérna mér fannst það mjög skemmtilegt þáttur og það var svo margt, það var svo mikið að góðum fróðleik í honum, bara varandi fasteignum kaup mm-hmm. og svo sagði hann sjálfur sögur sjálfur sér og það sem er sko, eru best skemmtilegast í þessu það er þegar fólk er svolítið að opna sig svolítið sjálf Akkurat. Og það er svo mikilvægt að við tölum fjármál og segjum frá tilfinningunum okkar og hvernig þú veist hvað við erum að upplifa markmiðum okkar, þannig að það var sem er alveg mjög skemmtilegt, svo fannst mér líka hérna, bók sem að vinur minn, persónulega vinur minn Kjartan Örn Sigurðsson, Ríki pabbi, fátæki pabbi
mjög, mjög skemmtilega þáttur, mm-hmm. Kjartan er mjög skemmtilega maður og við erum þetta sem ég svolítið gaman að segja frá því að við má í svona self-promotion við sjálfustofnum hlaðvarpi, firma rítar. Gatið með dafsir annar hlaðvarp sem já, er mjög skemmtilegt. Já, sem er svolítið svona líka bara, að því að það er líka svona í tengslanleitinu, sem notabene góðunum er líka Anders Jónsson. Akkurat. Talaði með sínu þetta. Akkurat. Og það fannst mér mjög skemmtilega þáttur. Þátturum í Kjartani er númer fjögur. Já, í vinsæltu. Nei, númer er það. Hann er númer fjögur, já. Bara fyrir fólk finna hann í hlaðvarsfeitu. Og er eindir líka í vinsæltum. Og er eindir í vinsæltum. Og þátturum með Andresi er númer 23. Já. Svo fannst mér, svo eru nokkur þættir sem að mér langa bara að nefna, að mér fannst, hérna, mér fannst þátturinn með Ólafi Darra mér skemmtilegur. Það var rosalega, sko, að það sem mér fannst eiginlega skemmtilegast við hann, að því ég vissi að hann vissi mikið, mm-hmm. Ég vissi ekki að hann vissi svona mikið. Já, akkurat. Það kom mér rosalega skemmtilega ofar, hvað Ólafur Darri hafði rauninni djúpa þekking á þessu. Já. Og var bara rosalega góður í að segja frá því. Já. Og hvað hann var gal opinn með hvernig honum leið með þetta. Já. og öll vitleysunum sem hann gerði. Það er mjög, mjög gott og svo hérna, þú veist, án þess að við séum að tala, svo fannst mér líka mjög, þú veist, flott viðtal við Sædísi Önnu sem stofnaði þetta fjármálateymis. Og hún hérna, þú veist, það var kona sem hafði gengið í gegnum ýmislegt. Mm. Og þú veist, tekið sig virkilega á í sínum fjármálum, sett sig flott markmið. Já. Og mér varst það bara mítið mikilla fyrirmyndar og stofnaði þessa frábæra grúpu fjármálateymis. Mm-hmm. Og þurfti að hafa mikið fyrir því að komast einmitt frá því að eiga bara rosalega lítið af peningum og í það ganga bara nokkuð vel. Algjörlega, algjörlega. Svo er eitt uppáhaldið mitt, það er hérna og við fyrir ekki öll að segja, öllum að hafa númerin svo við skulum að halda því, Sædís annaðan og þátturinn hennar var númer 20 ef fólk skildi vera komið hérna á eigi búið svo illa að ekki hlusta á allar bakkatalógin okkar. Já, byrja að glósa, púnti þetta hjá sér mm-hmm. En svo einmitt hérna spjallið við Andrés, það var svona marathón þáttur, hann var tveir tímar eða eitthvað sem hlustandi veit ekki í eftirvinnslu töfrunum er að við gerum tvö hlýja á þeim þætti þegar við vorum að taka hann upp. Ég man ekki hvað fyrir það var, en ég man að það seinna var það að ég þurfti að víkja til að fara á tímsfund. Þannig að ég skoist frá og var á fundið í 20 mínútur og kom svo tilbaka eins og ekki eftir því skorist. Annað sem er eftirminnilegt eftir þeim þætti er að það nötraði allt á skalf. Það var jarðskjaldarhrina. Alveg rétt, já. Og við vorum hérna bara á sko, bara við vorum sjóveikir næstu því. Það var svo mikið hreyfing. Já. Það var mjög eftirmyndilegt. Já. Hérna, svo bara skemmtulega líka þátturinn nr. 46, Páll Óskar. Það var svona, þú veist, hérna, svona bransasögur og hann sagði líka fullt að skemmtilega frá eins og hann er náttúrulega mjög skemmtilega maður. Algjörlega. Og svo fannst mér náttúrulega líka, hérna, já, báttur með Páli Óskar nr. 46. En hvað finnst þér? Hvað þátt það þú er búin að tengist þessu enn meiri ég og sita hérna með fólkinu? Hvað þátt þér svona er uppaldi á þér? Þetta hafa verið allmargir klukkutímar. Ég er nú ekki búin að taka það saman en allir meðal þáttur þessi ekki svona einn og hálfur tími. Jú, þegar allt er talið. Þannig að þetta er að detta í 60 klukkutíma af tökum og útgáfi sem að bara þegar maður horfir tilbaka þá er það mjög mikið. Mm-hmm. Það er ljótt að láta maður að gera upp á milli barnana sinna því þetta er allt, þessi þættir eru, þeir eru allir þannig að ég hef lært eitthvað á þeim mm-hmm. sem er líka rosalega skemmtilegt því mm-hmm. þegar maður er í spyrilslutverkinu þá er maður svolítið meiri því hlutverki að kannski eiga að vita meira eða eitthvað svo leiðis. Akkurat. Þó ekki, ég veit það ekki. En í þeim öllum hefur verið fróðleikur og það sem ég tek mest út úr þessu. Mm-hmm. Þáttur sem að ég hafði eins og var alveg sérstaklega gaman af og því hann kemur inn á topic sem ég hef bara kynnt mér líka öðrum vettvangi eins og kom fram í þeim þætti. Mm-hmm. Það er þáttur númer 19, sátt manneskja að köpi sér ekki neitt. Félagsálfræðingin. Já, sem er núna prófessor við Háskóla Íslands við sálfræðideild. Þannig hún er á uppleiði heiminum í þessu samfélagi. Já, frábært. Já, en þar komum við inn á svona það sem ég kalla því það er það held í pop sálfræði þessum að mm-hmm. það sem er verið að útskýra af hverju hausin á okkur virkar eins illa og hann virkar og á mörgum sviðum allavega mm-hmm. og ég er nú bara búin að vera að hlusta á núna síðustu daga bókina Nudge eftir Richard Thaler sem er að mörgum liti mjög góð, hún er þetta er mjög áhugavert koncept en hún svona dettur út í það að vera upptalninga á lagafrumvörpum í Bandaríkjunum sem er ekkert mjög skemmtilegt. Nei. En konsepti þar gengur út á að þú svona til að hjálpa fólki
þá getur þú gert svona minniháttar breytingar á hlutum til þess að svona stjaka fólki eða hnika því eða hnippa því í rétt átt og mér finnst það svo það er svona fyrir alla sem er að hanna kerfi og búa til heimin okkar er svo mikilvægt að vera meðvitaður um það alveg eins og bara að þú veist að í dag erum við þess að default eða við þurfum að hafna líffargjöf á því hverju þurftum við að sækja um það akkurat, það bóðst nú eins og við og þú út að hvart yfir í á sorpið að fólk þurfa að sækja um úrgangslíf tunnu fyrir líf manni finnst að rétta höfðunni að vera defaultið og eins já, það er sérgangsparnaðin mér finnst hvort tvekja að það eigi að vera einhver í fjármálaráðundinu og ég veit að það er fólk í fjármálaráðundinu hlustar á okkur að það eigi að vera bara sjálfvalið að þegar þú ferður á vinnumarkað þá byrjar að borga í sérgangsparnað þú borgar 4% og vinnuveitandi borgar 2% og þú þarft með virkum hætti að segja ég vil hætta þessu og rúllettan ætti að vera þannig að ár eitt þá borgar við í lífeyrissjóðu sem er fremst í stafrófinu og svo bara er farið niður línuna þannig að það fá allir svona nokkurn veginn jafn mikið að því þetta er hegðunin sem að til lengri tíma er góð fyrir fólk algjörlega. Og sama með það núna sá frestur og reyndar liðin að ég þurfti að hafa sambandi ríkisskattstjóra og segja honum kæri ríkisskattstjóri ég vil halda áfram að nýta sérgangsparnaðin minn inn á fasteignalánum mitt. Það er alltaf galið. Það er galið. Auðvitað hefði þetta átt að vera á hinn veginn. Ég er búinn að segja að ég vil gera þetta. Já. Hvað í minni hátt sem ég lætur þetta halda að ég vilja hætta því. Já. Þannig að það, sá þáttur, hann með það sem ég talaði við Rögnu, þar kom þetta allt saman mjög skemmtilega bara mér saman. En svo eru, þetta eru svo margir þættir. Ég læri líka mjög mikið í hérna aðastinni leifsýnir, ekki sáttar sem eru. Já, við samningadæninni. Já, þar tóku við. Manstu hvernig hann er númer 35. Já, flott. Og ég ætla að játa hér on the fly, þá man ég ekki hvað bókin heitir sem að hann skrifaði. En ekki samningatækni bara. Nei, hvort það sé ekki svo einfalt. En ég mæli með henni, bæði fyrir samningatækni, nákvæmlega, já. Bókin samningatækni, að fólk gluggi í hana, ég veit ekki hvort hún sé fyrir þá sem eru lengra komnir, eða bara fyrir byrjandur, en ég fann allavega að það var mjög margt í henni sem ég hugsaði, heyrðu, þetta geti notað í mínu lífi, já. Þannig að mæli með því. Já, já, þetta er ótrúlega margt skemmtilegt hérna og það er líka samt svolítið gaman að segja frá því að við náðum nú ekki að klára allt, við settum okkur markmið með ýmis umfjöldunarefni sem við náðum nú ekki alveg að klára því öll og við eigum því eftir en það er líka svona, mér finnst alltaf eiginlega áhuga að vera, það er kannski svona við hittum ákveðna bylgjum með þessa þætti og við höfum kannski svona og þú Gunnar Dóri staðið velja að minna fólk á það að í þessu hlutabréfa frensi sem hefur verið undanfarið ár, að þessum starfstíma þessa hlaðvarps, þegar þetta er skrifað er við rauninni stattir síðar hluta 2021, það sem hefur verið fádama góða ávöxtun og hlutabréfamörkuðum, sérstaklega eftir COVID-kreppuna, að þá hefur vinstraðasti þátturinn, sem kom á óvart af því að maður var svolítið smeykur, hann fór á þriðja tíma, hann var frábæð umarandi, Már Wolfgang Miksa, afsakaði Már út að rösta, en sem sagt, það er enn því dag að vinstraðasti þátturinn okkar, þátturinn með 17, spurt og svaraði fjárfestingar. Já. Þáttur sem við tókum í janúar þessu ári. Já. Og hérna og hann finnst eins og það að vera í gær. Já, hann er með einhver 8000 dálóð. Já, þegar við förum í loftið á þriðju degi þá verður hann líklegast kominn yfir 8000, það er allavega algjörlega nálgast það. Já. Þannig að til hamingju Már. Það er og síðan svona fast á hæla hans hefur Páll Pálsson með fyrsta þátti sinn, hvernig kom maður íbúið í dag. Já. Við erum svona fyllt á eftir og hérna það líka ég hef séð það á hlaðvörfum að þáttur eitt það verður svona pæla á þáttur sem fólk tjekkar ofta á til að hlusta á hann þannig að ef ykkur er að gera hlaðvarp þá skal alltaf passa þig að hérna, settu þátt numur eitt hafðu hann sérstaklega góðan. Já. En hérna þú varst á hann að tala framhaldið. Já, einmitt því, þú svo, það hljóma eins og hérna einhver svona líkræða yfir þessum þáttum þá er þetta allt annað en það. Já, sko veist, þessi þetta hlaðvarp það var með stuðning til þess að það var sem sagt að við vorum með samningum að gera þess að 52 þætti og það sem við ætlum að gera núna er að við ætlum að safna saman fróðleik úr þessum þáttum kjarna þá í nokkra kafla og gefa þá út á hljóðbók sem ég heldur sem sammálum að þú tali bara einu þinni Já, þú skrifar og ég tala hérna eða ekki ágættis þetta verður samvinnu verkefni hérna þú fari líka að skrifa góði sko en jú, byssulega og svo munum við mögulega að gefa það út á bók einmitt.
svona, þú veist, ef að og eins og við segjum, við vitum ekkert hvernig framhaldið verði, það getur vel verið að hérna að það verði eitthvað framhald á þessu verkefni sem að ég held að væri alveg tilumni til en það er líka allt til að líka aðeins að staldra við og margt spennandi að gerast í íslensku hagkerfi. Já, það er alltaf eitthvað. Já, þannig að hérna en allavega við munum að næstu vikum eða ekki Gunnar Dóri um samlum það, þá ætlum við að gefa út kafla, sem sagt, hljóðbók þá, sem að hérna við munum gefa út úr næstu vikum. Já, bara, og rúlar á stað. Og sama stað og fólk hefur náðið þessa þætti, helstu hlaðarfreytum undir leitina beiningunum. Og síðan vonandi hérna já, stefnum að því að gefa það út bókin leitina beiningunum. Já, og svo er aldrei að vita nema einstaka viðtöl gætu slæðst inn á milli, hver veit. Algjörlega, þannig að hérna ég ætla bara að segja, hérna mér finnst alltaf svo gott þar hérna Snæfríður Ingadóttir sem var líka mjög skemmtilegu viðtali. Já. Nú þurfum við að finna númerið henni, það sem ekki hérna eitthvað viltu veist að það sem hún fór yfir hérna húsaskipti. Ekki fyrir svo löngu, manstu hvar? Númer 31. 31. Það er fyrir 20 þáttum. Hún sagði hann er ótrúlega Gunnar Dóri, hann er aldrei orlaus og ég ætla bara að segja það. að hérna að þetta er ágætlega fyrir þér að tala í mikrófónu. Nei, takk fyrir hérna, það. Þetta er líka búið að vera mjög gott samstarf. Ég get ekki sagt annað. Þetta hefði ekki tekist án þín, geti sagt. Nei, sem leiðis. Og líka bara frábært og er ótrúlega gaman að fá allt þetta jákvæða feedback sem við fengið. Það er teljandi á fingrum annarra handar eitthvað neikvæðir pósta sem við fengið, skilja mig, þú veist, sem er bara að segja manni hvað þetta hefur verið frábært og ótrúlega skemmtilegt að hérna að hvað fólk hefur tekið þessu vel og í dag erum við 200, er búið að hlaða niður þáttanum með 230.000 sinnum. Magna. Það er ég held að sé bara ágætt. Já, mér finnst það. Án þess að við höfum verið í einhverju vinsaldakeppni þá höfum við náð svona held ég sýnist mér. Við höfum svona gefið, já, svona um að það bíl verið svona í topp 10-20 á Spotify og Apple, sem er bara allt í ágætis orgu líka. Með þetta svona, það sem einhver hefur kallað frekar svona, þetta er svona mjög, svona alternatíf hlaðvarp, þetta er öðruvísi koncept, hlaðvarp eru yfirleitt eitthvað frægt fólk að segja hetjusögur að sjálfu sér, en þetta hlaðvarp gengur yfirleitt út á það fólk sem það er aldrei heyrt áður, er að segja hvað ég gengi ömurlega með eitthvað hluti, og þetta bara, þetta er það sem fólk vil heyra. Já, en hérna, erum við ekki bara sammála það að hérna, þakka hlustandi fyrir þessa fylgd og við verðum hérna næstinni með eitthvað kafla í lögbókum og svona samasafn og sjáum við til hvað framtíðin berir skauti sér. Já, þannig að leitin er ekki búin. Leitin að penningur, hún klárast aldrei. Hún er endalaus. Það er náttúrulega bara já, það er mjög góða punktum. Get bara að láta þetta vera loka orðin og enda þetta þessum hefðbundum loka orðin. Takk fyrir að hlusta.